Horas ma di hita saluhutna di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Jumpa ma muse hita di Bibel Soara Bahasa Batak Toba, i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 109, mamungka ma i sian ayat 21 sahat ro di ayat 31. Songon on ma hata ni Debata. Tangiang mangido haluaon. Alai anggo Ho, ale Tuhan Jahowa, roham ma di ahu ala ni goarmi, ai na denggan do asi ni roham, sai palua ma ahu. Ai na dangol jala na pogos do ahu, jala marbugang do rohangku di bagasan. Songon halinu na pangistang dirina do ahu laho salpu, dilotongi do ahu songon sihapor. Rabat-rabat do ulu ni tothu dibahen parpuasaon, jala merus do sibukku ndang be marmiak. Jadi ingkon sieleseleson nasida nama ianggo ahu, angka mangupir be ulu nasida i marnida ahu. Sai urupi ma ahu, ale Jahowa Debatangku, sai tumpahi ma ahu hombar tu asi ni roham. Asa tung ditanda nasida tanganmu do i, Ho do ale Jahowa mambahensa. Mamurai ianggo nasida, alai mamasumasu do ianggo Ho. Hehe do angka nasida, hape tarurak do, jadi marlas ni roha ma naposom. Sai marpahean haurahon do sogot angka na mangalo ahu, jala ditapolhon hailaon nasida i songon sampesampe. Pujionku situtu ma Jahowa marhitehite pamanganku, jala patimbulonku ma Ibana di tonga ni hatoropan. Ai jongjong do Ibana di siamun ni na pogos, laho paluahon tondina i sian angka na manguhum marutang hosa. Amen. Mauliate ma di Tuhan. Syalom.